Good morning, La Cambuse. Nou som a La Cambuse. E La Cambuse, pou bann dimoun ki pa kone deza, se enn ti baz ki sitie dan le sud-est, setadir ant Mahebourg e Lescalier, ki zis akote. E kouma zot kapav trouve, se enn laplaz ki, waw, waw. Magnifik, kwa. E si nou get bien la, nou get par laba, dan sa be la, laba nou pou trouv Blue Bay. Se enn baz vreman sinbolik pou mwa, kifer, parski mo lanfans, mo'nn pas tou mo lanfans isi, setadir depi mo tipti, avek bann kamarad, toultan nou vinn a La Cambuse, ki li apie, ki li velo, ki li dan enn transpor. Me bon, alepok, pa ti ena lokazion, ti ase difisil pou nou gagn transpor pou nou vinn la. E mo letan ti fini isi. E kifer mo ti kontan sa laplaz la, deza, parski sa laplaz la, se enn laplaz avan bien net, setadir, trouve la, se enn laplaz vert, kot lafore li zis akote, kwa. Zis akote de laplaz. E etan done ki mo enn nature lovers, e mo ti bien kontan vinn la. Defwa mem avek bann kamarad, defwa nou vinn lapes, defwa nou vinn naze, ou defwa nou vinn plonze. E vwala, e se sa ki mari inportan pou mwa, se lefe ki, mem dan boukou mo bann morso, depi zenn, hein, mo'nn inspire isi. Bwa Kasio. Vinn montre twa, gete. Gete anba. Bwa Kasio, se enn bato ki'nn fer nofraz sur les côtes de Maurice. Tou dimoun kone, pa bizin explike kot sa inn tape, tousa, kot sa inn fer nofraz deza, sorry. E se ti enn problem ki ti kapav evite, anfet. Me bon, pa pou rant inpe dan bann detay, dan bann gran detay, me pou mwa, kan Wakashio inn fer nofraz deza, se ti enn koler, anfet. Se ti enn koler pou tou lezabitan disi. Parski, etan done ki nou enn zanfan ki ne lakot, se ti enn koler, enn santiman de koler, parski, parey kouma mo dir, se ti enn nofraz ki ti kapav evite. E depi lontan, pe dir, pe dir. E etan done ki nou la, be, nou ker, nou anvi gard nou laplaz bien prop, nou anvi gard nou isi bien prop, kwa. Parski isi, se, pou mwa, kouma mo pe dir sa, se tou isi. Anfin, si nou get bien la, nou trouve lanatir, tousa. Vwala, nou bizin ker pou nou lanvironnman. Parski se pa enn zafer ki, si nou detrir li, li pou retourne demin. Li pran boukou dane pou li resi ariv kot li ete zordi. E poukwa detrir lanatir, deza? Kifer? Pourtan lanatir, li donn nou manze, li donn nou tou, li donn nou resours. Me kifer nou bizin detrir li? Ale, il est vrai ki mo dakor, ena bann zafer, bann plas limite defwa, pe bizin konstrir pou akomod, se pa mwa, bann antrepriz, tousa, et cetera. Me mintnan nou trouve ki lanatir pe reklam tou seki pou li, anfet. Avek le Covid ki'nn pase, e mintnan nou kapav dir nou, noumem nou kapav remet noumem an kestion, nou dir, be, vwala, nou detrir lanatir, be, vwala, gete ki'nn arive. E bann aksion, be, deza nou'nn al Mahebourg. Nou'nn al Mahebourg, nou'nn fer nou bann ti boudin, nou bann, anfin, tou dimoun met lame dan lapat. E sa, se ti enn moman darmoni, se ti enn moman inoubliab deza, parski dan sa ler la, pa ti ena okenn kominote, pa ti ena blan ou nwar, tou dimoun inn met lame dan lapat pou ki nou kapav anpes sa delwil la fer boukou dega. Fer boukou dega dan nou lagon. E pou mwa, se ti enn bann moman ki mo'nn mari kontan an 2020. Se lefe ki, me bon, li ti enn problem, sert. Me nou trouve ki, komkwa, Nou ena, de nos jours, nou ena bann sans imaniter, e dimoun kontan zot landrwa, hein. Bon, pa zis zot landrwa, pa zis bann dimoun disi, hein. Se bann dimoun ki sorti dan lenor, bann dimoun ki sorti enn tipe partou, inn desann, inn amenn zot kontribision pou ki nou kapav stop sa problem la. E sa, sete bann moman a retenir. E, or kontex politik, sete enn moman, kouma mo pou dir twa, kot personn pa'nn gete ki so klas sosial, personn pa'nn gete, kouma pou dir twa, personn pa'nn gete ki so ierarsi dan lasosiete, tou dimoun inn desann lor koltar, e zot inn amenn zot kontribision. E laglwar, laglwar pou Bondie. Be, pou mwa, personelman, sa de dernie zane la, sete bann moman mazik, bann moman inoubliab, parski mo'nn rann mwa kont ki, ek letan ki lamizik, se enn lefe, kouma dir, li kapav ini, dinite, kapav ini enn pep, parski defwa, mem kan mo'nn zwe dan bann konser, mo'nn trouve ki tou bann dimoun inn rasanble, tou bann dimoun ansam, zot tou pe sante ansam, setadir ki zot inn konpran lemesaz. E sa de dernie zane la, se de zane kot mo'nn gagn lokazion konn boukou bann piblik, boukou tip de piblik. Mo'nn gagn lokazion osi fer bann diaspora morisienn alexteryer, kot nou'nn zwenn boukou bann Morisien alexteryer, fer bann konser. Personelman, mo pa pran li kouma enn laglwar, parski mo dir laglwar pou Bondie. Me pou mwa, personelman, se ke lemesaz inn pase, anfet. Parski dimoun inn resi konpran, inn konpran lalbom, inn konpran lemesaz ki ena deryer, e ki mo pe rod fer dimoun konpran, ki mo pe rod, kouma mo pe anvi bann dimoun kelkepar osi zot reazir. E sete enpe sa, se de dernie zane. E inn ena kanmem pa mal devennman. E deza, inn ena enn moman kot tou dimoun inn trouv zot ater. Pe dir korek? Tou dimoun inn retrouv zot ater. Tou dimoun inn zenou ater, an fason de priye, anfet. Avek le Covid ki'nn pas ar nou, e nou ankor pe sibir bann konsekans de sa. E li ase dir kanmem, tou bann dimoun inn, vwala, sete enn are total, kwa. E mwa mem, defwa, kan mo reflesi sa, se ouf. E vwala, e pou mwa, ou kone, dan tou bann zafer ki nou fer, nou bizin eseye gard, res pozitif, eseye tir pozitif. Eseye tir pozitif dan sa sitiasion difisil ki nou pe viv la. E pou mwa, mo kapav dir ki sa inn permet nou remet nou an kestion lor plizier bann kestion ki nou pa ti pe oz poz noumem, sirtou lor lanvironnman mem, e sirtou lor nou, remet nou an kestion lor plizier bann size, sak dimoun, hein. E osi inn reser lelien familio, anfet. Laglwar, se enn morso ki mo'nn konpoze dayer la, a Kanbiz, Bouchon. Parski bien souvan nou trouve ki ena boukou dimoun, zot pe rod fer tou, anfet, pou zot resi ariv enn oter kot kelkepar nou, nou bizin inklinn nou devan zot. Me pa bliye ki kan nou azenou, nou azenou devan enn sel dimoun, enn sel et, se Leternel Toupwisan. E pe inport seki nou fer, pe inport ki oter ki to kapav vinn arive dan to lavi, dan to ierarsi, be, nou tou pou mor parey. tou pou mor parey, nou tou, nou pou, pe inport kantite kiksoz ki to benefisie, konbien kiksoz ki to kapav ena, me to pou kit tou la, to pou ale. To vwa, parski isi, nou zis pasaze. Nou zis enn pasaze lor later, nou pe vinn la pou enn moman, e vwala. E osi, kouma dir, nou pe anvi esey fer bann dimoun pran konsians ki later pa pou nou, kwa. Wi. De pasaz isi, e sak aksion konte. Vwala, sak dimoun, li pe bizin kontribie kan li fer so pasaz lor later. Non pa li detrir later, li ale. Dreamers on the beach. Yeah, man. Mwa, seki mo kapav dir, be, kom touzour, e nou pe prepar enn zoli ti show pou Dreamers, kom nou ena labitid. E deza, mersi a lorganizasion ki pe ankouraz bann artis deza, pou kapav fer pas zot lar, pou kapav exprim zot. E vwala, e pou nou, personelman, nou pe prepar enn show avek bann tit ki nou pa'nn tro zwe deza, parski kouma zot kone, nou ena de album, e ena bann tit ki nou pa'nn tro zwe par rapor a bann show ki nou fer. E la, nou pou rant enn tipe dan sa bann detay la. E osi, ena bann repriz ki nou pe fer an se moman, parski nou bizin touzour dir mersi a sa bann lezand vivan e osi bann lezand, tan bien ke bann lezand ki'nn mor, ki san zot nou pa ti pou kapav fer sa stil de mizik la. E mersi a sa bann lezand la. E pou ena bann repriz de Kaya, bann repriz de Bob Marley, sa touzour. Seki mo kapav dir zot, be, vini, vinn pran zot vibe. E konser la, li pe deroule le 5 mars. Savedir tou dimoun pran zot ti kaye, zot ti plim. Le 5 mars, kapte dat bien. Le 5 mars, Ravenala Attitude Hotel, a Balaclava. Savedir pou beach party. Savedir konser la, li pe deroul lor laplaz, savedir alez. E, be, vini, vini, nou vinn pran enn ti vibe ansam, nou vinn partaz sa moman mazik la. Isla TV, deza, mo kapav dir zot ki pandan mo show, Isla TV, li pou filme enn morso ki mo teni a ker. E se enn morso ki ena plizier sans, kwa. Se enn morso ki mari inportan pou mwa, sirtou an se moman tre dir kot mo'nn fek perdi mo granper, mwa osi. E sa morso la, zis Souvenir. Se enn morso ki rakont a kel pwin kan to kontan enn dimoun, to atase ar li, ki defwa, kan to perdi li, li telman dir ki defwa, to mem, to pa kapav, kouma dir, to pa kapav siporte, kwa. Me pa bliye ki tousala se travay Bondie. Parey kouma mo dir dan morso la, se si Bondie inn deside pou li al dan so kote, be, to pa pou kapav fer nanye, me deza, pans bann bon moman ki zot inn pase ansam. E ankor enn fwa, mo redir, retir tou seki bon, bann bon moman ki nou viv ansam. E vwala enn tipe sa morso la, e morso la, li pou zis Souvenir. E la, mo invit tou dimoun pran zot vibe ansam. Nouvel album, pa de sito. Deza, sa ki mo kapav dir zot, parski, to kone, mo pa tir enn album akoz mo oblize tir li, me mo tir enn album par feeling. Fode mo santi ki mo bizin tir enn album, se la ki mo pou tir enn album. Me petet lane prosenn, me bon, mo pa pe dir sa, mo pe donn enn dat spesifik ou kwa ke se swa. Me petet lane prosenn, petet, hein, nou pa kone. Me deza, nou travay kanmem, pa mal bann nouvo morso ki nou travay par rapor a tou bann zafer ki deroule. E mo panse, set ane si, pou enn ane plito ris an featuring, parski ena pa mal bann artis ki mo'nn fer featuring an se moman, mem Black Ayo, ki mo ti fek fer enn featuring la, tou dernieman. E ena plin dartis ankor. Ena pa mal bann artis, ena Tay, ena Mister Love ki pou sorti tre biento, ena Danger ki mo'nn fer featuring, ena telman. Ena telman ki mo'nn fer featuring, parski sat ane, li pou enn ane plito kolab. Kolab avek bann frer plito, bann esanz artistik, bann partaz, fer bann partaz, kwa. E pou ena ankor pa mal bann featuring. E o nivo di stil, mo'nn gagn lokazion fer bann lezot stil osi, tel ke dancehall, tou sa. E kot mo'nn poze sur lalbom de Black Ayou la, tou dernieman, Successful. Vwala, mo'nn eseye, kwa, parski, kouma mo pe dir twa, lamizik li iniversel, li bon ki nou esey tou terin, nou esey sorti enn tipe dan nou zone de konfor, nou explore, kwa. Se koumsa ki nou pou gagn bann nouvote, anfet. E kot nou kapav dekouver bann talan ki noumem nou ena, nou pa kone. E enpe plito sa. E pa lalbom pou set ane, plis de featuring e petet bann stil ase diferan. I have a dream, Martin Luther King. E pou mwa, enn mo bann pli gran swe, mo bann pli gran, anfin, mo rev, se ki tou dimoun nou viv enn sel, san ki nou get ras, kouler, kominote, relizion, san ki sa bann zafer la existe. Nou viv enn sel, nou viv enn sel, parey kouma lanatir, kouma armoni, parey kouma dan lanatir. Dan lanatir, si nou get bien, nou trouv tou kalite, tou kalite zarb, tou kalite, zot tou pe viv an armoni, kwa. Me mo ti anvi ki tou dimoun nou viv parey pou enn lemond meyer e pou ki lemond la li dire. Pou ki lemond la li dire, li dir pli lontan pou bann zenerasion ki pou vini apre. Zot kiltiv mem leta despri, vwala, li vinn parey. Me si deza, alabaz, nou pe al ankont de boukou de soz, nou pe kritik nou prosin, nou pe rezete, nou pe maltret nou prosin, be, parey kouma nou dir sa koze la, lexanp vinn dan ou, be, se normal ki zenerasion apre, sera la kata, kwa. E mo ti anvi ki nou viv an armoni, parey kouma lanatir.